Дьокуускайга хаар-хаар Кыппай маҥан хаар Күндү тубаастар, Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо уонна эдэр ыччаттар, биһиги убаастабыллаах ыалдьыттарбыт, бүгүҥҥү биһиги мероприятиебытыгар кыттыыны ыла Дьокуускай куораттан уонна биһиги Уус Алдан улууһун кииниттэн ыалдьыттар кэлтилээтилэр. Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн, музей аһыллыыта. Биһиги Баатаҕай нэһилиэгэ историческай өттүнэн ылан көрдөххө, аан маҥнай Баатаҕай улууһун нэһилиэгэ диэн сурук аатырабыт. Онтон кэнники улуустары уонна нэһилиэктэри саҥаттан оҥорууга 1930 сыллаахха биһиги Баатаҕай нэһилиэгэ бу Баатаҕай нэһилиэгин Биэрэбэй Өспөх, Тоҕой Өспөх территориятыттан нэһилиэнньэттэн хабан Баатаҕай нэһилиэгэ тэриллэн турар. Ол кэмтэн ыла бу 70 сыллар аастылар. Биһиги нэһилиэкпит бары үлээн иитиллээччилэрэ ыччаттара улуус бары нэһилиэгин үлэһиттэрин курдук культура, үөрэх, экономика, норуот хаачыстыбатын сайдыыларыгар биир тэҥҥэ хардыылаһан үллээн-хамсаан кэллэ. Бу кэмнэр усталарыгар биһиги оттон нэһилиэкпит историятыгар араас элбэх уларыйыылар уонна оттон алаас кэмнэр кэлэн аастылар событиелар. Онтон отун эттэххэ, саамай сүрүннээн биһиги нэһилиэкпитигэр ыччаттары үөрэтиигэ то оскуола буолар. Онтон салгыы культураны уонна норуот историятын салгыы ыччаттарга тиэрдиигэ музей буолар. Бу бэйэбит нэһилиэкпитигэр атын ыаллыы нэһилиэктэрбит курдук эмиэ историяны көрдөрөр музейдаах буоллахпына табыллыыһы диэн бу музей тэринэн эрэбит. Николай Николаевич Тарскайтан биһиги нэһилиэкпитигэр бу нэһилиэк алааһыгар төрөөн, үөскээн, улаатан уонна аан маҥнай үлэтин мастан саҕалаан улахан суолга, улахан олоххо кынат үүннэрэн барбыт киһи. Кини аатынан бу Баатаҕай орто оскуолата Николай Николаевич Тарскай аатынан турар. Николай Николаевич манна баар табаарыстар кыра оҕолор да билбэттэрэ буолуо, арыый саастаахтарыттан билэллэр. Николай Николаевич бу республикаҕа успуорт сайдыытыгар, культура уонна республика экономиката сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит. Биһи биир кэлэн тураллар. Онон сибээстээн ахтыы тылы бу музей аһыллыытынан сибээстээн биһиги кэлбит ыалдьыттарбытыгар биэриэхпитин баҕарабыт. Маннайгы тылы Румянцев Василий Гаврильевичка, успуорт ветераныгар, аан манна устудьуонныы сылдьан Ленинград курдук улахан куоракка чемпион, онтон кэлэн баран бу Саха сиригэр аҕыс төгүл Саха Республикатын чемпиона, бу көҥүл тустууга учуутал, үөрэҕирии ветерана тылы киниэхэ биэрэргэ көҥүллээн. Күндү Баатаҕай нэһилиэгин Уус Алдан улууһун биир улахан нэһилиэгэ буолар. Ол ытык-мааны дьонноро, эдэр ыччаттара, ытык кырдьаҕастара бары бүгүҥҥү үөрүүлээх музей аһыллыытыгар кэлэн турааччылар, ыалдьыттар, олохтоохтор барыгытын итиитик истиҥ эҕэрдэлиирбин көҥүлэ. Старскайы бу манна кэлбит дьон бэрт кыра оҕолоруттан ураты бары билэбит. Кини үлэтин-хамнаһын, кини олоҕун-дьаһаҕын, ханнык үлэлэргэ, ханнык сирдэр оройуоннарга, улуустарга үлэлээбитин-хамнаабытын, республика ханнык дуоһунастарыгар үлэлээбитин биһи үксэ билэр дьон турук кэллибит. Онтон биллэринэн Николай Николаевич Саарыскай бу нэһилиэккэ төрөөн-үөскээн, үүнэн-сайдан, үөрэнэн, үөрэхтээх киһи буолан, онтун кэлин Якутскайынан, Москванан сылдьан өссө бигэргэтэн, бөҕөргөтөн, билиитэ кэҥээн, дириҥээн республикатыгар кэлэн, тапталлаах республикатыгар кэлэн, кини олоҕун-дьаһаҕын сайдыытыгар, экономиката сайдыытыгар, культурата сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбит киһилэртэн биирдэстэрэ буолар. Ол иһин кини бииргэ үлэлээбит, кини бииргэ үөскээбит дьонноро, доҕотторо, аймахтара бу нэһилиэк олохтоохторо кини аатынан музей тэрийэн аһан эрэгититтэн биһиги манна кэлэн дьон кэлбит дьон бары ис сүрэхпитин үөрэбит, астынабыт. Бу дьоннор биографиялара ону билии-көрүү улахан туһалаах буоларын бары билэбит. Онон музей диэн сүрдээх дириҥ суолталаах. Ол курдук музейтан кэлэн бары билиини оруйан нэһилиэк хайдах сайдыбытын, кини физкультурата хайдах сайдыбытын, ханнык дьоннор үөскээн төрөөн ааспыттарын, кинини Николай Николаевич тула кимнээх үлэлэспиттэрин хамнаспыт барытын музейтан илэ-чахчы көрөн, биһирээн, үөрэтэн, өйгө-санааҕа илдьэ сылдьан кинини үтүктэн, кинини батыһан дальше бар үлэлииргэ-хамныырга тирэх буолар. Онон музей суолтата сүрдээх улахан. Манна кэлбит араас оройуоннар, улуустар дьонноро көрүөхтэрэ, Россия бары муннугуттан кэлэн көрүөхтэрэ, аан дойдубуттан кэлбит араас ыалдьыттар эмиэ көрүөхтэрэ, билиэхтэрэ. Бу маннык киһи төрөөн-үөскээн олорбут эбит диэн ону астынан, көрөн, билэн барылларыгар биир улахан сыалтырынан бу музей туруоҕа. Пока бу киирэн киирээри турабын музей иһигэр, ол туран көрбүттээҕэр сэрэйбит ордук диэбиккэ дылы олох үчүгэй буолуо бигэ эрэнэбин уонна ону көрүөм диэн үөрэбин. Ахтыы тылы этэргэ тыл барар Саха государственнай университетын профессорыгар, Сэбиэскэй Союз спордун маастарыгар, сахалартан Россияҕа маҥнайгы чемпион, билигин даҕаны Якубат ыччаттары үөрэтэн, иитэн такыйа сылдьар киһиэхэ Гоголев Николай Антоновичка. Бу Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгин эдэр ыччаттара, кырдьаҕастара бүгүн кырдьык даҕаны үөрэн-көтөн туран мунньустубут буолуохтаахпыт. Ол биричиинэтэ буолар Николай Николаевич Тарскай аатынан улахан музейа. Мин Николай Николаевич Тарскайы ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьаммын, кини өссө физкультурнай институкка үөрэнэ сырыттаҕына, 1905 сыллаахха көрөн турабын. Онтон ылата Тарскай дьону бэйэтигэр чугас тардар, дьоҥҥо сүрдээх эйэҕэстик сыһыаннаһар, тылын ылыннарар киһи этэ. 56 сыллаахха Якутскайдааҕы государственнай университекка киирэн баран, онтон ылата олох чугастык билсэн турабыт. Кини миигин агитациялаан көҥүл тустууга Баһылай Гаврилович Румянцевка аҕалан үөрэттэрбитэ. Онтон ылата мин спордунан дьарыктанан ити эппиттэрин курдук кэнники спорт маастара, Россия чемпиона буолан киирэн Биһиги спортсменнар Николай Николаевиһы төрөппүт аҕабыт курдук саныыр этибит. Москваҕа үөрэнэр высшая партийнай оскуола үөрэнэр кэмнэригэр күрэхтэһиигэ бардахпытына обязательно киниэхэ таарыйан туох былааннаахпытын этэн барар этибит. Төннөн иһэн отчуоттаан ааһар этибит хайдах курдук. Оннук кини биһигини үчүгэйдик көрсөр-тутар уонна высшай партийнай оскуола үөрэнээриттаҕына саха киһитэ Апсайытыйа тиийдэ даҕаны Николай Николаевич Тарскайга барабыт диэтэ даҕаны биир даҕаны дежурнай вахтер биһигини туппат. Отделом Николай Николаевичка барыҥ диэн этэллэр. Уонна бүгүн кинини аатынан музейа аргытыттан, онно мин бэйэм кытта турарбыттан, чиэстэммиппиттэн улаханнык астынан туран, эйиэхэ барҕа махтал баһыыба. Музейгыт үчүгэйдик үлэлээтин. Махтал тыла биэрэбит. Республика спордун, культуратын сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит Саха Республикатын норуотун хаачыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр, билигин республикатааҕы спорт музейын дириэктэригэр Костинов Валерий Пантелеймоновичка. Табыллаах музей аһыллыытын кыттыылаахтара. Мин эһигини бу ааллаары турар Николай Николаевич Тарскай музейын аһыллыытын республиканскай спорт музейын дирекциятын аатыттан эйиэхэ эҕэрдэ тылбын этиэхпин баҕарабын. Николай Николаевич Тарскайы кытта 1904 сыллаахта күрэхтэһиигэ бииргэ кыттан билэбин кинини. Онтон 1905 сылларга Москваҕа физкультурнай институкка бииргэ үөрэнэн бүтэрэн баран манна кэлэн бу физкультура сайдыытыгар бастаан бииргэ үлэлээбиппит. Онтон кини физкультурнай үлэтин хаалларан народнай уонна партийнай үлэ буолбута. Оттон ыла биһи олус табаарыстыыбыт. Кини итинник даҕаны чахчы биллэр-көстөр киһи этэ, республикара буолбатах, Россия кинини барытын билэллэр этэ. Кинини бу республикаҕа спорт сайдыытыгар кини улахан бэйэтэ эттэххэ кини улахан оруолу оонньообута ордук көҥүл тустууга сайдыытыгар кини саҕалаан бу биһи республикатын аан дойду үрдүнэн биллэр оҥордо. Оҥордо биһиэхэ олимпийскай чемпионнар баар буолбуттара. Уонна атын көрүҥнэр сайдыыларыгар кини улахан суолталаах. Итигэр кыттыыны ылбыт дьоннорго мин бу спортивный спортивный Якутия диэн фотоальбом туттарабын көҥүллээх. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы Тарскай алын кылаас оҕолоро кэлэн тураллар. Тарскай Александр Николаевич уонна Тарскай Сергей Николаевич, Тарскай Антон Николаевич сиэнэ Антон Николаевич оскуола үөрэнээччитэ кэлэн турар. Дойдутун, бэйэтин дойдутун көрө-истэ, билсэ, дьону-сэргэтин кытта. Билигин тылы биэрэхэйин Иван Николаевич оҕотугар Александр Николаевичка. Ити Бэстээхтээҕи администрация баһылыгынан үлэлиир. Поскольку меня представили как главу администрации поселка, я как действительно как глава администрации могу оценить, какие трудности на сегодня стояли у людей, которые занимаются таким делом, как создание музея. Это очень большой труд, очень большие затраты, размножение фотографий, встречи с людьми, приглашение сюда заслуженных людей, организация работ, работа в здании, ремонт, я думаю, все это очень большие трудности. И тем не менее, значит, музей создан. Я отца помню, когда был маленький, но сегодня мне уже тоже много лет. Я хорошо, с годами хорошо понял, что за те немногие года, которые прожил Николай Николаевич, 39 лет, он оставил в республике неизгладимую память и сделал большой вклад в дело развития спорта и государственности республики. Думаю, что он является есть один из представителей талантливых якутских людей, которых очень много в разных отраслях, и в культуре, и в спорте, и в государственном управлении, и в науке. И мы, родные отца, очень рады и благодарны вам за то, что память отца укрепляется и возрождается. Дар музею мы преподносим папку отца. Так, прямой расчет показывает, что ей не меньше 40 лет. Не меньше 40 лет. И здесь записная книжка с записями, сделанными его рукой. Тут рабочая запись со всяких совещаний, собраний. И запись кассеты – это прощание с отцом в Москве. То есть, когда он погиб, его оттуда отправляли на родину, был, видимо, было, видимо, торжественная панихида. Вот эта запись. Наверное, надо Ксении Леонидовне Тылы биэрэбит. Биһиги Саха Республикатын спорка, туризмҥа уонна ыччат үлэтигэр министерствотын солбуйар министригэр Саха Республикатын үтүөлээх тренеригэр Готовцев Прокопий Прокопьевич. Күндү ытыктабыллаах биир дойдулаахтарым, Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо, Биэттэ бөһүөлэгин олохтоохторо, администрацията, ытык мааны кырдьаҕастара, эдэр сибэкки ыччаттара. Бүгүн бу Дьокуускай куораттан биһиги биир дойдулаахпыт республика, улуус, нэһилиэк, ону таһынан Россия киэн туттар. Ол киэн туттутун бэйэтин үлэтинэн-хамнаһынан, өйүнэн-санаатынан, киһи быһыытынан биллэрбит биһи биир ытыктабыллаах Николай Николаевич Старскай биир дойдулаахпыт. Бу кини үлэтэ-хамнаһа сыаналанан, сыаналанара, сыаналанара бүгүн биһиги нэһилиэкпитигэр төрөөбүт нэһилиэгэр төһө кыалларынан бу үйэтитэ сатыырбыт музей тэрийэрбит биир кэрэ бэлиэ күнүгэр кэлэн туран бу барытын бу музей аһыллыытынан эҕэрдэлиибин уонна Инники эппит табаарыстар курдук Николай Николаевич Тарскай аҥаардас физкультурнай спортивнай деятель буолбакка кини бу кылгас ылан ааспыт олоҕор киэҥ далааһыннаах, киэҥ хардыылаах, дириҥ хотуулаах, ыраах өйдөөх санаалаах, сырдык санаалаах киһи буолан, бу биһиги республикабытыгар хоту, соҕуруу, илин-арҕаа улуустарыгар, нэһилиэктэригэр ытык кырдьаҕастыгар бэл билигин онтон сиэттэрэн ыччаттарыгар тиийэ кини аата уһуола биллэр. Онон ону кэриэстээн бу бүгүн төрөөбүт нэһилиэгэр кини аатынан музей аһыллара мин санаабар бу республика таһымыгар биллиэҕэ. Ону биллэриэхтээх, тиэрдиэхтээх бастакытынан музей бэйэтэ буолуоҕа. Иккиһинэн бу биир дойдулаахтара, нэһилиэк дьоно, ытык кырдьаҕастара, сибэкки эдэр ыччаттара, кэлэр кэскиллэрэ уонна бүгүн манна кэлэн кыттыыны ыла турар оройуон, улуус, куорат представителлэрэ салгыы ыыта, тиэрдэ, кэҥэтэ турабыт дии саныыбын. Онон наһаа уһуннук эппэккэ эрэ, бу манна кэлэн бэйэм бу кыттыыларбыттан уонна Саха Республикатын ыччакка, туризмҥа, физкультураҕа, спорка миссиятын сорудаҕынан кэлэн турабын. Министр бүгүн бу кэмҥэ как раз ыарытыйар буолан кэлэн кэлбэтэ. Онно эһиэхэ баргытыгар көрдөрүү тиэрдэ, тиэрдиэн. Ону таһынан Николай Николаевич кытта бииргэ үлэлээбит кини республикаҕа үлэлиир кэмигэр, спорт кэмитиэккэ үлэлиир кэмигэр республика обкомун комсомолун секретара Егор Дмитриевич Кычкин эмиэ көрдөспүтэ. Тиийдэҕинэ бу мин кэлэн тиийбэтэхпэр дьоҥҥо-сэргэҕэ тылгынан тиэрдиэн. Уонна бу музей аһыллыытыгар бүгүн истиҥ иһирэх эҕэрдэбин тиэрдээр диэн көрдөспүттэрэ. Билигин бу музей аһыллыытын сибээстээн министерство ыччат, туризм, физкультура, спорт министерство аатыттан эҕэрдэ уругу кытта бу быһаарыылаах гарантийнай сурук диэни туттарабын көҥүллээн, онон бу биһиги министерствобыт бу музей материальнай базата уонна кини экспонаттара бөҕөргүү, элбии, кэҥии туран тутунар диэн уонна уһун кэмҥэ үлэлээтин, көрдөрүүлээхтик үлэлээтин, туһалаахтык үлэлээтин ыччаттарга сырдык сулус буолан ыччаттарын анна турдун диэн аҥаардас нэһилиэнньэнэн муҥурдаммакка атын дьоннор кэлэн өссө көрдүннэр, атын дьоннору ыччаттары сырдынаннар диэн бастакы көмөбүтүн 5 миллион хаччыннан бу гарантийнай уругу 5 миллион хаччыны тиэрдиэхпит диэн музей дириэктэригэр сорук туттарабын. Уонна ону таһынан бүгүн манна мин кыайан кэлбэтэх биһи республикабыт үөрэҕин министерствота чуолаан бу министерствоһынан үлэлиир физкультурнай спортивнай объединение эмиэ бу музей аһыллыытын учуоттаан, өйдөөн, өйөөн эмиэ 2 миллион суммалаах хаччыга гарантийнай сурук туттарабыт. Барыгытыгар доруобуйаны, дьолу-соргуну, үчүгэй олоҕу дьаһаҕы баҕарабын. Товарищтар, ахтыы тылы дьонтон баҕалаахтар элбэхтэр. Миигин мероприятиебыт киэһэ торжественнай чааһа өссө булуохтаах клубка. Онно ичигэс сиргэ бириэмэ биһи ахтыан планнаабыппыт, тугу гынан баран ити араас биричиинэнэн тардылламмыт хойутаан саҕалааччыбыт, онон бириэмэ кылгаһына сибээстээн сорохторун сорох товарищтар кулууптан кэлбиттэр киэһэ торжественнай мунньахха кулуупка диэхтэрэ. Онон билигин мероприятиеттан салгыы ыытан иһэбит. Билигин тылы биэрэбит. Бу музей тэриллиитигэр сүүрэн-көтөн, туох баар экспонаттарын, материалларын булууга үлэлэспит уонна бу музей сиринэн салайан үлэтэ сылдьар Ксения Никитина Румянцева. Тэртэн кэлбит күндү ыалдьыттары, Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторун Саха сиригэр спорт сайдыытыгар үгүс сыратын тохпут, биһиги биир дойдулаахпыт Николай Николаевич Тарскай аатынан музей аһыллыбытынан эһигини барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бу музей 94 сыллаахха Николай Тарский 70 сылыгар анаан материаллары хомуйуунан саҕалаабыппыт. Онтон былырыын үп-харчы суох буолан тутуутун үлэтэ тохтотуллубута. Уонна дьэ бу ыйыл бу биһиги баһылыкпыт Денис Алексеевич Ефимов өйөөн-өйдөөн тутуута бүппүт курдук буолла. Онон мин бэйэм ааппыттан даҕаны уонна бу нэһилиэк олохтоохторун ааттарыттан киниэхэ истиҥник махтанабын. Уонна бу музей тутуллуутугар аан бастаан материалларын хомуйууга өйөөбүт оччотооҕу баһылык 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 Сивцевкэ эмиэ. Ону таһынан Николай Егорович Гоголев бу балаҕан уонна музей дьиэ ис оҥоһуутун барытын дьиэлиитин сыһыаран үлэлээтэ-хамнаата. Онон кинилэргэ мин эмиэ улаханнык истиҥник махтанабын. Бу музей дьиэ 1957 сыллаах хаан бастаан тутуллубута. Көрөгү курдук эргэ 57 сылтан саҕалаан араас көлүөнэ учууталлар бу дьиэҕэ олорон үлэлээн ааспыттара. Ньукулай Николаевич Старскай эмиэ бэйэтэ ыччаты иитэр-үөрэтэр учуутал киһи этэ. Онон билиҥҥи учууталлар сылаас сүрэхтэригэр угуттанан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ кини аатын ааттатар музей дьиэ буоллун диэн этэбин уонна өрүү дьон-сэргэ тоҕуоруйдун, аартыга арыллын диэн алгыыбын. Убайбыт Ньукулай Тарыскай Атыынатан үөрэн-көтөн кэлбит доҕотторугар эҕэрдэ буолуохтун. Ньукулай Тарыскай сырдык атын көлүөнэ. Көлүөнэҕэ үйэтитиэҕиҥ, Оруй буолуҥ, айхал буолуҥ. Лентатын кырыйарга көрдөһөбүт. Спорт министрин солбуйааччытыгар Прокопий Прокопьевич Готовцевтан, Баатаай нэһилиэги демонстрациятын баһылыгыттан Денис Алексеевичтан, эдэр уустан Николай Егорович Гоголевтан уонна Николай Николаевич Тарскай сиэниттэн Антон Николаевич Тарскайтан. Пожалуйста. Кэлбит ыалдьыттары барыларын Николай Николаевич Тарскай аатынан музейга экскурсияҕа ыҥырабыт. Николай Тарскай төрүттэрэ Чараҥайга Чараҥай киирэн Тарскай диэн аҕыс саастаах оҕонньор көрдөөдө дьахтары пакетын кэргэн ылан уол аҕыс сааҕар Николай Тарскай аҕата аҕыс сааҕар Николай Тарскай төрөөбүт кэпсиир. Бу уол оһоҕос Пошёлная. Дуня, Дуня, манан баарар үһү. Дуня пошёлная. Барытын кыргыттар бэлиэтиибит мааны ыалдьыт буолун диэн ити аата саха сиэринэн бэлиэ. Дьэ бу Ньукулай Таарыскай Дьэ бу Николай Тарскай төрөөбүт балаҕаныгар киирэн турар макет балаҕан диэн манна күн сирин көрбүт балаҕана Араҕастаахха баар балаҕаныгар майгынна таһатаатыбыт. Бу балаҕаны дьэ ис оҥоһуутун бартын ити Николай Егорович Гоголев Оҥорбута. Сөптү билигин бу музей аһыллыытынан Ньукулай Тарскай балаҕанын алгыырыгар көрдөһүөхэйиҥ үлэ сэрии ветераныттан Ньукулай Тарскай үөлээннээҕиттэн олус үчүгдүк чугастык билэр киһиттэн Семен Дмитриевич Ушницкайтан аал уотун алгыырыгар көрдөһүөхэйиҥ. Мин Николай Николаевич Старскайы кытары Чараҥай оскуолата оскуолатыгар бииргэ үөрэтэн, бииргэ оонньоон көрүлээн, эдэр сааспытын тэҥҥэ таайбыт дьоммут. Онон бу биир дойдулааҕым Николай Николаевич Старскай үйэтэ кини сырдык кэриэһэ бу нэһилиэккэ саа үйэ тоҕо хааллын диэн бу кини аатынан музей тутаммыт саха оһоҕун бу былыргылыы Ковалев оһоҕу туруоран бу дьиэни төһө кыалларынан оҥорон бары силигин сиҥирэ сатаан бу саас үйэтэ оҥорбут нэһилиэккэ үйэлээхтик турдун уонна кини уунаар буруота саас үйэтэ оҥору усту турдун диэн аҕа кырдьаҕастар ааттарыттан уонна бииргэ үөскээбит үөлээннээн аатыттан аалбыппын аһатан аһатарбын көҥүллээн. Тойон эһэм аал уотум бу музей Тарскай аатынан тутуллубута үйэ тоҕору турдун. Маны үүнэр көлүөнэ ыччаттар олох үйэ саас тоҕору харахтарын харатын курдук харыстаан туттунар. Өссө сайыннаран, өссө кэҥэтэн уһатан үйэлээхтик турдун диэн алҕаан тураммын аал уоппун бу атыы сылгы артайдаах сиэлинэн аһатарбын көҥүллээх. Ол тойон эһэбин аҕанан ардахтаах арыытынан ааттаҕым буоллун. Тойон эһэм үөр-көт доҕору бултун эн унаар буруоҥ унаарыйа устун турдун. Үөр көтөн ыччаттаргар үйэ доҕору памятник буолуоҕа. Көтөт сылгы кыынньыбыт кымыһынан тойон эһэбин ааттаан буоллун. Үйэ доҕору буруоҥ унаара турдун, хаал уутун умуллубатын. Кэлэр кэнчээри ыччаттар кэриэс оҥостоннор кэлэн көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ, эйиэхэ ыйытыахтара. Сөп дьэ, эһэбит үөрдэ-көттө, аны дьэ кэлбит ыалдьыттары барыларын кырылыы кыынньыбыт кымыһынан, эмис этинэн айах тутан дьэрэ күндүлүөҕүҥ, кыргыттар. Улаттаар. Олоробут. Николай Николаевич баһаалыста олорун эрэ. Олоробут тут отделы үлэлээбит старшина Дмитрий Ларионович Татариновка. Убайым балаҕаны киирэ туран. Төрөөбүт таайым диэн ааттыыбын. Потому что аны даже бу билбэттэр. Билиһиннэрэ таарыйа эттэхпинэ, мин аҕабын кытта бииргэ төрөөбүт дьахтар оҕото Николай Николаевич. Онон мин төрөөбүт таайым диэн ааттыыбын. Уонна аҕам миигин элбэх оҕолоох буолан иитиэххэ сылдьыбытым. Онтон түөрдүөн түөрт сыллаахы төттөрү ылбыттара. Онтон 46 сыллаахха итини кылгастык эттим, ону историята уһун эбээт. 46 сыллаахтан үчүгэйдик билбитим, 46 Тайтарскайбыт балаҕанын малааһыныгар аһаатыбыт, сиэтибит. Дьэ, дьонтон аал отун отуннубут. Аны дьэ бүгүҥҥүттэн манна биһиэхэ өрүү сылдьар ыалдьыттыыр буолун диэн мин эһигини ыҥырабын. Да, Сергей Николаевич, Александр Николаевич, сюда, пожалуйста. Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии диэн биир сылын көрсө биһиги биир дойдулаахпыт Саха Ньургун уола өссө кыргыһыы толоонугар сэриилэһэр ыстаана геройга наградной лииһэ түһэн баран өр сылларга кини аата кыайан ааттаммакка сырыттаҕына быйыл биһиги улууспут салалтата уонна республика салалтата туруорсаннар ол наградной лиис олоххо киирэр чиэстэннэ. Биһиги улууспут Өнөр нэһилиэгин урукута ыччата сэрии сылларыгар героическай охсуһууну көрдөрөн Россия геройун аата Страховскай Михаил Михайловичка иҥэриллибитэ. Ол иҥэриллиэ Уус Алдан улахан чиэс, хайҕал, геройство дьыалата буолар. Михаил Михайлович Страховскай 1994 сыллаахха биһиги улууспут саамай маанылаах, былыһыйар ыраас уулаах, өрүс балыктаах, ыраас кырдаллардаах Өнөр эбэтигэр төрөөбүт. Уол этэ ол сэрии сылларыгар ол сэриигэ 1904 сыллаахха ыҥырыллан баран 1945 сыллаахха дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Ити сыллар усталарыгар тоҕуон тоҕу кини атаакаҕа киирсибитэ. Онтон 18 тоҕус буоллаҕына бэйэтэ ол атаакаҕа киирсибитэ. Биэс тоҕул ыараханнык баара дьута. Уонна Курскай дугаҕа кыргыһыыга героическай охсуһууну көрдөрөн, ол кини салалтатынан үөһэ командованиеҕа наградной лист толоруллан баран, саамай бүтэһиктээх кыайан куот биир подпиһы ааспакка ол кэмҥэ кыайан герой буолбатаҕа. Ол докумена өр сылларга кыайан биллибэккэ архыыппыта. Ону биһиги биир дойдулаахпыт историческай наука кандидата саха норуотун, саха сирин норуоттарын Аҕа дойду сэриитигэр кыттыыларын уонна фроҥҥа үлэлэрин туһунан хасыһан ол материалларын тилиннэрбит Петров Дмитрий Дмитриевич архыыптан булан ол докумены аан манна аҕалан дьонугар көрдөрөр, онтон салгыы бу саха правительствотыгар туруорсан ол кинини наградной лииһин тилиннэрэр туһунан туруорсубута. Онтугайа бу быйыл дьэ олоххо киирэн киниэхэ Стахаскай Михаил Михайловичка герой аата иҥэриллибитэ. Стахаскай Михаил Михайлович кырдьык даҕаны саха дьиҥнээх саха Уус Алдантан Советский Союз геройа буолбут Лонгинов дьиҥинэ ол чыыстай саха буолбатах, кини аҕабыт уола төрөөбүтүнэн бу Уус Алдаҥҥа төрөөбүтүнэн уонна ааманы үөрэммитинэн сүрдээх үөрүүлээх дьыала. Ол үөрүүлээх кини герой буолуутун Уус Алдан бары үлэһиттэрэ, ыччаттара уонна бары үллээн иитиллээччилэр улахан үөрүүнэн көрүстүлэр. Михаил Михайлович кырдьык даҕаны бу сэриигэ улахан греческэй хорсун быһыыны көрдөрбүт. Ол курдук, ол Курскай дуга кыргыһыыга диэн аҕыйах буола хаалан бараннар, сэптэрэ сэргэлэрэ эстэн баран, немецтэр бэйэлэрин сэптэринэн бэйэлэрин утары кини өссө сэриилэспитэ. Ол курдук автоматтарын, пулеметтарын быдьаан ылан, ол ону ону сэриилэспитэ. Даже биһиги истиэххит, кинилэр бырахпыт гранаталарын хаҕан ылан баран, төттөрү өссө бэйэлэрин бэйэлэрин бырахтылаабыт. Ол курдук биэс тоҕун граната бырахпыта диэн кэпсииллэр. Ол курдук греческайдык охсуһан кини бу үрдүк аакка тиийбитэ. Михаил Михайлович буоллаҕына кэнники сэрииттэн эргийэн кэлэн баран бу Уус Алдан норуотун хаһаайыстыбатын культурата, экономиката сайдыытыгар туох бар сыратын биэрэн 1969 сыллаахха дылы пенсия тахсан дылы үлэ пенсионер ол бэлиэлэри туруоттаан эдэр ыччаттарга кэнэҕэски көлүөнэҕэ куруутун өйдөөн сылдьалларыгар бэлиэни хаалларыахха диэн оннук үлэ-хамнас бара турар. Биһиги Баатаҕай нэһилиэгин олохтоохторо кини кэлэн бу үөрэтэн аарга уруйарга уот саҕана биһиги республикабыт Саха сирэ Россияны кытта холбоспута төһө даҕаны 300 сыл буолбутун иһин ол кэмҥэ 1936 сыллааҕы Россияны кытта холбоһуу 304 сыла. Ол кэмҥэ төһө даҕаны Россияны кытта 300 сыл олорбутун иһин үөрэҕэ уохтара элбэхтэ этэ. Бу Баатаҕай нэһилиэгин киинэ уруок бу Халдьаайыга этэ. Халдьаайыттан 1953 сыллаахха нэһилиэк киинэ бу манна көһөн кэлбитэ. Бөһүөлэктэри, нэһилиэктэри ол холкуостары улаатыннарыы сибээстээх. Бу дьиэ буоллаҕына ол Халдьаайыга турбута. Онно Халдьаайыга урук-урукуттан, былыргыттан оскуола дьиэтэ диэн ааттанар этэ. Бу дьиэҕэ ол мунньан оҕолору уонна кырдьаҕастары үөрэх уохтары мунньан үөрэппиттэр. Бу дьиэ иннигэр буоллаҕына саха дьиэтэ турбута. Мантан улахан баҕайы Халдьаайыга. Оттон ол дьиэ саха дьиэтэ антан хаалар. Бу Ньуустатын дьиэтин манна көһөрөн кэлэн бараннар ол өттө бу манна салҕааһын буолбута. Бу оскуола дьиэтэ манна кэлэн баран эмиэ оҕолору иитии боппуруоһугар детсад буолан хас да сылларга детсад быһыытынан бу дьиэ үлэлии турбута. Оттон бу чааһынай ыалга бэриллэр билигин чааһынай ыаллар олороллор. Онон бу дьиэ историята үрдээх улахан. Биһиги геройбут Стахаска Михаил Михайлович аатын кытта сибээстээх. Ол 1936 сыллаахха бу дьиэҕэ мунньан дьэ ол үөрэҕи уохтара кини үөрэтэн ааҕар суруйар уонна ахсааҥҥа суоттуур буолаллар. Онон биһиги нэһилиэккэ аан маҥнай кини улахан киэҥ олоххо тахсыытын оскуоланы бүтэрэн баран үлэтин бу биһи нэһилиэктэн уонна дьону үөрэтииттэн сырдыкка инникигэ угуйууттан саҕалаабыта. Онон биһиги Михаил Михайловичка анаан кини аатытын үйэтитэр туһуттан уонна ыччаттар куруутун көрө истэр диэн буругу уонна хас көрдөхтөрүн ахсын бу Михаил Михайлович аата уола кинилэр өйдөрүгэр киирэн кини улахан олоҕо греческий сылдьыбыт сырыылара кинилэр өйдөрүгэр киирэн куруутун холобур буола сылдьыаҕа сырдыктан сырдыкка ыраастан ырааска уонна үчүгэй улахан олоххо уйа турар сулус буолуо диэммит бу биһиги мемориальнай дуосканы сайылга быһаарынаммыт ону бу бүгүҥҥү түгэҥҥэ сөп түһүнэн бу бэлиэтии турабыт. Билигин бу сэрии кыттыылаахтара биһиэхэ сэрии ветеранна бэрт аҕыйах хааллар баара уоҕа сибилиҥҥэ туругунан икки эрэ киһи, онтон биирдэрэ куоракка баар, биирдэрэ бу манна турар Мишка Семен Дмитриевич. Кини Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэспит уонна сэрии үлэ ветерана, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Баатаҕай нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, били кылгас тыл, ахтыы тылы этэргэ Семен Дмитриевичкэ тыл бырах. Дойдулааҕым Михаил Михайлович Строкавскай эдэр сааһыгар кини Өнөр нэһилиэгэр үөскээбитин төрөөбүтүн эрдэттэн билэр этим. Эрдэттэн сэрии инниттэн даҕаны Михаил Михайлович олоҕун-дьаһаҕын билсибит, билбит киһи. Кини Аҕа дойдуну көмүскүүр үөриигэ 42 сыллаахха баран ити ахтыллыбытын курдук кырдьык хорсуннук Ийэ дойдуну көмүскээн итин хаанын дойдум көмүскэлин иһин бэринэн күүстээх кыргыһыыга дьону оҥорбут киһи. Ол иһин этэр курдук Дмитриевич историяны көрө Верховный Советын ол дьыаланы диэн туруорсаннар кэлин герой Только хомойуох иһин Михаил Михайлович бэйэтэ баарыгар үһү аата кыайан тутуллубакка хаалла. Ол улахан хомолтолоох биһиэхэ. Олох кини бэйэттэн баарыгар герой буолта буолтар ити дьыала эрдэттэн саҕаланан хаһан көҥүллээтилэр. Онон дьэ Табаарыстар, Михаил бу сэрии уонна үлэ ветераныттан Семен Дмитриевичтан уончаттан бу Дьэ, оҕолор, ыччаттар, бу уругу курутун көрө истэ сылдьарын манна герой үллээбит диэтэ бу учууталынан. Эһиги учууталларга курдук ааҕарга, суруйарга, ахсааҥҥа үөрэппит. Онон куруутун дьэ кэллэххит бардаххыт ахсын үчүгэйдик өйдөөн көрөн уонна кини олоҕун кинигэлэри кинигэлэр уонна статьялар тахсан тураллар, оттон үчүгэйдик үөрэтэҥҥит куруутун өйгүтүгэр санаатыгар Сорохтор үлэлии хамсыы дьаллар. Онон сибээстээн дьон мустуута аҕыйах курдук. Ол да буоллартан биһиги Тарскай Николай Николаевич аатынан успуорт албан аатын музейын аһыыга үөрүүлээх мунньаҕы саҕалыырга тиийэбит. Атын этии суох Биһиги бу үөрүүлээх мунньахпытыгар кыттыыны кэлэн ыла олороллор. Ону билиһиннэриэххэ наада эдэр ыччаттарга уонна манна баар табаарыстарга инникитин даҕаны бэйэҕит ыалларгытыгар, дьонноргутугар, табаарыстаргытыгар билиһиннэрэ сылдьыаххыт. Онон билиһиннэрэр көрөн-истэн хаалан манна сылаас сиргэ үчүгэйдик олороҥҥут бу сырдык уокка мааран тымныы иһин буолан үчүгэйдик баҕар көрбөтөххө истибэтэххит да буолуо. Бу манна бу үөрүүлээх мунньахха чааска ыалдьыт быһыытынан биһиэхэ кэлэн олороллор. Саха Республикатын ыччакка, спорка, туризмҥа уонна физкультура дьыалатыгар министерствотын солбуйар министрэ Готовцев Прокопий Прокопьевич. Саха Республикатын университетын профессора Гоголев Николай Антонович. Биһиги республикатыгар спорду сайыннарыыга күүһүн-күдэҕин биэрбит уонна республика норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, республикатааҕы спорт музейын дириэктэрэ Костя Валерий Пантелеймонович. Биһиги Николай Николаевич Тарскай кытта бииргэ бу спорду сайыннарыыга бииргэ үлэлэспит уонна көҥүл тустууну сайыннарыыга күүһүн-күдэҕин киллэрбит спорт маастара уонна Ленинград куорат устудьуоннарын ортотугар уонна Ленинградка чемпион Саха Республикатын аҕыс төгүллээх көҥүл тустууга чемпиона, хапсаҕайга аҕыс төгүллээх эмиэ чемпион Василий Гаврильевич Румянцев. Биһиги биир дойдулаахпыт уонна бу Николай Николаевич Тарскай оҕолоро кэлэн олороллор. Александр Николаевич Тарскай Бу өрөспүүбүлүкэни бу тутуу материалын үйүн хааччыйа олорор от бөһүөлэк дьаһалтатын баһылыга. Сергей Николаевич Тарскай, Николай Николаевич уола Николай Николаевич сиэнэ Антон Николаевич Тарскай. Бэйэтин дойдутун оҕолорун ыччаттарын уонна дьону-сэргэни кытта тэлбиэссэ кэлэн олорор. Уонна биһиги улуус кииниттэн биһиги нэһилиэкпит сиэптээх тэрилтэтэ тыа хаһаайыстыбатын управлениетын солбуйар начальнига Василий Мустафа Николаевич кэлэн олорор. Биһиги улууспут киинин саамай сүрүн музейын дириэктэрэ, физкультураны спорт, республика физкультурального спорка үтүөлээх үлэһитэ Протопова Андрей Андреевич. Уонна бу биһиги кытта биһиги биэчэрбитигэр бу мааны музейы аһыыга уонна ити мемориальнай дуосканы аһыыга кыайан кыттыбатаҕа. Бу хойутаан кэллэр Николай Николаевич бииргэ төрөөбүт эдьиийэ, балта, герой ийэ бу Суоттуттан кэлэн олорор Нестерова Мария Евсеевна. Кылааста биһиги торжественный чааспытыгар туппулааммыт. Кыракый информация курдук музей тэриллиитин туһунан уонна ахтыы тыллар этиллиэхтэрэ уонна тугу музей тэриллиитигэр активнай кыттыыны ылбыт табаарыстарга нэһилиэк аатыттан наградалары туттарыахпыт. Билигин тыл барар бу музейы тэрийбит экспонаттары билигин мунньан уонна билигин үлэлэһэ сылдьар Румянцева Ксения Иннокентьевнаҕа информация тыл барар. Күннэр дьыллар ааһан истэхтэрин ахсын Саха сиригэр спорт, чуолаан көҥүл тустууну төрүттээбит биир дойдулаахпыт Николай Николаевич Тарскай аата өссө билинник суолталанан иһэр. Николай Тарскай 1924 сыллаахха Чараҥайга Араҥастаах алааска Кэрэ көстүүлээх Чараҥай алааһыгар оҕо сааһа ааспыта, ийэтэ Татыйана Татарынаптар Мысыктар кыыстара, кини кэргэнэ Ньукууһа оҕонньор өлбүтүн кэннэ уола Оля үс саастааҕар Барыллалаах олохтооҕор Стрекалскай Петр Иосифовичка кэргэн тахсыбыта. Икки кыыс оҕоломмута. Бүгүн биир кыыһа Мария Евсеевна Нестерова биһиги күндү ыалдьыппыт буолар. Николай Тарскай 1939 сыллаахха Чараҥай оскуолатын үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрэр уонна үөрэххэ дьоҕурдаах уол Дьокуускай куорат ахсыс нүөмэрдээх оскуолатыгар үөрэнэр. Бу оскуоланы 1944 сыллаахха хайҕал лиистээх бүтэрэр. Оскуола кэнниттэн үлэлээбиттэрэ республикаҕа улахан хамсааһын сэрэхсийии тахсыбыта. 1956 сыллаахха Саха сирин норуоттарын бастакы спартакиадата үчүгэй тэрээһиннээхтик ыытыллыбыта. Холобур, Уус Алдан оройуонуттан ити сыл спартакиадаҕа 17 холкуос, Томтоҕус, Хороҕон бөһүөлэгэ уонна Мүрү орто оскуолата туспа хамаанданы туруоран кыттыбыттара. Дааба маассабай хамсааһын Советскай правительство биһирээн Николай Николаевич Тарскайы үлэҕэ килбиэнин иһин медалынан наҕараадалаабыта. Өссө физкультурный институту институтка үөрэнэ сылдьан сахалар тугу тустууга аан дойду түһүлгэтигэр тахсар кыахтаахтык көрдөрбүттэр. Күндү Баатаҕай нэһилиэгин үлэлээн итиннээччилэрэ эйигитин бука барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн, үөрүүлээх событиянан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Нубут Николай Николаевич Тарскай улуу үлэһит, улуу спортсмен, улуу организатор буолбутун, ону кэрэһэлээн туран кини аатынан музей бу кини төрөөбүт нэһилиэгэр, үөскээбит нэһилиэгэр олохтоммутун, ону аһыыга кэлэн кыттан, ыҥырыллан кэлэн кыттыбыт дьоннор ааттарыттан өссө төгүл эһигитин итиитигэр эҕэрдэлиибин. Биэһэн түөрт сыллаахха Ленинград куоракка үөрэнэ сырыттахпына Ельцин аатынан институкка, педагогическай институкка сурук ылбытым. Эмискэ. Вася, эн Ленинград чемпиона буолбуккунан итиитик эҕэрдэлиибин уонна үөрэхпин бүтэрэн кэллэххинэ миэхэ хайаан да сылдьаар физкультура республиканскай комитетыгар мин онно үлэлиибин эн тустуунан дьарыктан үчүгэйдик уонна кэлэҥҥин ону дойдугар иилээн саҕалаа диэн суруйбут этэ. Мин өссө үөрэнэ сырыттым. Чөмпүйүөн буолбутун буолааппын кытта ону хаһыаттан, Правда хаһыаттан ааҕан баран ону онно үөрэн-көтөн дьол суруйбут. Бу сахалартан маҥнайгы чөмпүйүөн үөскээбит уонна кэлэн кини көмөлөспүт бэйэтин дойдутугар. Киһи миигин ыҥырбыта, онон кинини хайаан да көрсүөхтээхпин. Мин Куроска сылдьабын бастаан ханна үлэҕэ ыыталларын ону билээри. Ону этэллэр мин Куроска отдел кадров. Эйиэхэ хас да иһиттэ хайаапка бар. Мин Саккырыыр оройуонуттан үөрэххэ барбытым. Оччолорго. Ол Саккырыырдар эйигин ыҥыраллар. Уус Алдаттар эмиэ ыҥыраллар. Якутскай куорат эмиэ заявка. Ханна бараҕын, баһаалыста. Ону мин этэбин, ханна ытаргытынан баһаалыста мин онно баран үлэлиэм. Ону ити туох республиканскай комитекка Николай Николаевич Тарскай диэн баар. Председатель хобуйаат. Ону кытта баран көрүс, кэпсэт, кини ханна сөбүлээн ыытарынан онно аныахпыт. Мин Куроска диэбит. Мин де оннук халаанин ылан бараммын Николай Николаевичка баран кабинетка айан түттем. Кини хайдах көһүппүт курдук майгылаах, эмискэ билбэт киһитэ, мин да билбэппин, кини да миин билбэт. Сурук быһыытынан билсэбит. Дьэ, көрөн баран ыттахаабаа үрмэһэппит кэллим диэт. Наадым үрмэһэптим. Наады дорообот. Мен Николай Николаевич, эн баасаҕын баһылай. Дьэ кэпсэтии ипсэтии буолар. Эттим сахаларга эн биһи сахалар үөрэбит эн улахан элбэх ситиһиилээх кэллиҥ тустууга ону дьэ саҕалааҥҥын иилээҥҥин бу көҥүл тустуу диэн баар манна Союзка ону биһи тарҕатыахтаах манна Сыннас бары көмөлөөн оскуола көмөтүнэн бары сүрдээҕин сүүрэн-көтөн, кыһанан-мүһэнэн бу музейы тэрийбиккит. Ис хоһооно бу музей маҕан эппиппит таһарҕаатахпына көрө маҕан эппитим сэрэйэбин үчүгэй улахтаах бу музей диэн. Ону иһигэр кэннэ киирэн көрбүтүм кэнник даҕаны үчүгэй көрү ис оҥоһуулаах тутуута хомуллубут экспонаттар араастара, эгэлгэлэрэ, бары спортсменнар араас көрүҥнээх спортсменнар араас көрүҥнээх спортивнай деятеллэр бары бу музейга фотокарточкаларынан кытта барыта дьиҥнээхтик көстөн арылхайдык барыта туолунан турар. Онтон көрдөххө, бу музей бэйэтин суолтатын инникитин наһаа республикаҕа даҕаны биллэр буолуохтаах. Ону таһынан республика таһынан даҕаны бас өссө үлэлээн, өссө хайыннаран, өссө дириҥэтэн бардахха, онно үлэлиир кыахтаах дьоннор манна энтузиастар, баҕалаах дьоннор манна бааллар эбит. Ксения Иннокентьевна үрдээх үчүгэйдик үлэлиир. Ол таһынан Денис Алексеевич эмиэ наһаа кыһанан мүһэнэн үлэлиир. Онтон да атын үлэһиттэр бары ити уурбут-туппут курдук экспонаттары оҥоруулара, ити саха балаҕанын чочуйан оҥоруулара наһаа үчүгэй киһи астынар, киһи биһириир барыта диэн. Онон мин наһаа ис сүрэхпиттэн үөрэбин, ис сүрэхпиттэн долгуйабын. Мин наһаа убаастыыр, наһаа таптыыр урукку бииргэ үлэлээбит табаарыһым Николай Николаевич аатын ааттата турар музей тэриллибитигэр тэриллибититтэн үөрэбин уонна бу музей өссө да үчүгэйдик барҕара үлэлии турарыгар ис сүрэхпиттэн эрэнэбин, барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабын. Табаарыстар, баатыйа буола. Билэрин курдук, Баатаҕай нэһилиэгин кытта тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар биһиги тыа хаһаайыстыбатын управлениетын тэрилтэтэ управлениета быйылгаттан саҕалаан сиэттэһэн үлэни ыытан эрэбит. Онон чэ бу Уус Алдан улууһун Баатаҕай нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ. Биир киэн туттар улахан үлэһиппит Николай Николаевич Тарскай музейа аһыллыбытынан биһиги дьоҕус кэллэктииппит үлэһиттэрэ эһигини итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр. Баҕарабыт бу музей улуус уонна нэһилиэк ыччатын өй-санаа өттүнэн, эт-хаан өттүнэн биһиги дьоҕус кэллэктииппит музей салалтатыгар кыра суумалаах харчы харчыны харчынан бу өссө сайда турарыгар көмө оҥорон ыыппытын музей салалтатыгар туттарар. Билиҥҥи олохпут төһө да кырыымчыгын кыһарҕаннааҕын иннинэн күүс-көмө төһө кыахпыт баарынан буола туруохпут диэн тылбытын тиэрдэбит. Үөрүүлээх мунньах кыттыылаахтарын уонна биһиги убаастабыллаах ыалдьыттарбытын эҕэрдэлиир олохтоох Уот культура уонна оскуола кэллэктииптэн аатыттан эҕэрдэлиир. Эһигини эҕэрдэлиир сэрии уонна үлэ ветерана Семен Дмитриевич Ушницкай. Дойдулаахтарым барыбын аайы көрсөбүт истэбит. Эһиги курдук бу нэһилиэккэ төрөөбүт үөскээбит саараатта. Онон кыайар кыах аччаан эрэр быһыылаах. Онон бүгүн бу биһиги Күөх музейбытыгар Николай Николаевич Тарскай кытта бииргэ истиҥ табаарыстара, доҕотторо, үйэ оҕоро төрөөбүт үөскээбиттэн тутугар тутуллубут музейга кэлэн ыанньыттаан, сүбэлээн-амалаан барбыттарыгар мин сүрдээҕин кинилэргэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Сэммин көмөлгө киһи буоллаам дии. Аҕа уолум буолара биир сыл хаалла. Ол аата 79-пун буоллум. Онон кыах, талаан олох аччаабыт киһитэбин. Эҕэрдэ курдук бу эһиги көрдөһүүгүтүнэн саҕайах тылынан сахалыы дьиэ буол диэн ыллыырга тиийэбин. Ол ырыам диэн бу үөскээбит төрөөбүт улуу эбэм үйэ ааста оҕолорго көлүөнэ ыччаттарыгар өй-санаатыттан өрүү ууйа үөрэтэ туруоҕа диэн уонна бу тыа иһигэр сүрдээх улахан улуу сир. Баайынан, дуолунан, балыгынан, көстөр көрүҥүнэн киһи сыыба үөскээбит былыр-былыргыттан ырыа тойукка ыллаабыт, туойбут ытык кырдьаҕас дьоннордоох эбэ. Онон сэдиптээммин чэ сахалыы биэттэ бэм диэн бэйэм айбыт аҕыйах тыллаах ылааппын Кыстар Ханта хаанна халда кэллин кимтэн төрүттээҕэтин диэтэххитинэ мин мин кыра эрдэхпинэ төрөппүт дьонум иитиэххэ биэрдилэр этэ Нээстэрэптэр диэн дьоҥҥо онно иитиллибитим мин. Оттон Ньукулай Ньукулаевич Тарскайдыын биир ийэттэн төрөөбүппүт. Аҕабыт туһунан кырдьык, ийэбит биир. Ону мин туора дьон иитиллэбин дьэ онон-манан эргийэн билигин суоттуу олоробут, суоттуу олорбутун отуттан таххан кур буолла. Бэйэм дайааркалыыр этим, үөрэҕи ылбатаҕым кыайар. Үөрэнэр да кыах быһыылаах. Ол дайааркала үлэлии сылдьаммын элбэх баҕайы оҕолонон кэбистим. 12 оҕолоох этим, онтон билигин баара 11, икки уоллаахпыт, тоҕус кыыстаахпыт, үксэ дьиэлээх уоттаах дьон. Мин билигин даҕаны үлэлии сылдьабын фермаҕа үстүөччүт быһыытынан. Оттон бу убайбын билиһиннэрбит убайым аатынан музей аһыллыбытынан уонна кини аата иҥэриллибитинэн сүрдээҕин махтанным даҕаны, үөрдүм даҕаны уонна мин Таарычтай буолбута быһаҕа көстүбүппүнэн сүрдээҕин үөрэбин. Маны миигин Таарычтай буолбута буоларбын билсибитэ, ыйыталаһан, суралаһан, суруйан Кисиэнньэ Иннокентьевнаҕа сүрдээҕин махтанабын. Мин Мин манна миигин кытта кэллилэр улахан уолум Суотту народнай театрын художнига Афанасий Охлопов диэн. Сүрдээҕин махтанабын манна спорт маастардарыгар, табаарыстарыгар, доҕотторугар, администрация баһылык баһылыгар уонна маны кытта маны кытта сиэттиһэр тэрилтэлэргэ сүрдээҕин махтанабын. Аймахпыт, таайбыт, убайбыт Николай Николаевич Тарскай музейа аһыллар үөрүүлээх дьоро киһитигэр кэлэн турабыт. Мин сүрэхпиттэн барыбытын Фиделий истинник ааттарыыбын. Мен бэйэм Сотутааҕы народнай театрга художнигынан үлэлиибин.